Tiap iku kitai ngasai ke pemanah Tuhan pagi tu. Lalu mayuh ga bala sida Elder Jimai diatu berubah KL. Sida sebilik iya. Okay, so bisi pengawa tadi. Aram semua kitai berdiri. Lebuh kitai berdiri, kitai uh, nyerah ke pagi tu ngagai Tuhan. Hari kitai ti nyambut penatai pangan diri. Ia terlebih berguna agi lebuh kitai nyambut penatai Allah Taala. Jesus Kristus datai ba tengah-tengah kitai. Lalu ngemenuhka isi ati kitai, lubuk ati kitai. Laban nama kebuah kitai ngenatai gerempu ngagai gereja? Iya nya laban kitai deka nyembah Allah Taala kitai. Lalu ukai semina nyembah iya pia aja tang enggau pengabis ati semengat kitai. Lalu kitai mega deka ninga iya terus betelai dalam pengidup kitai. Nya ti nyadika lalau tenggau singkang pejalai kaki kitai lalu kitai deka ngasaika pemanah iya ba pengidup kitai enggau ba ruang bilik kitai. Allah Taala terima kami dalam nama Jesus. Kami meri besai terima kasih. Laban Nuan udah ngau kami, benung ngau kami, lalu terus ngau kami. Sampai kami Tuhan awak ke pagi tu indah lebuh maya kami ngenatai ke ngagai Nuan. Tiap iku kami Tuhan ngasai ke pemanah Jesus Kristus ba pengidup kami. Hadirat Tuhan ti ngemenuhka ati kami. Nya mah kerinduan ati kami baka rusa ti aus ke sungai. Kami aus ke hadirat Nuan. Tuhan seliahka runding lebuh enti kami semina tepikil ke utai bukai tang awakka kami belajar fokus ngagai Nuan. Lalu merening ngagai Nuan siku aja. Jesus, tu pengidup kami. This is our life, Lord. Kami nyerah ngagai Nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan ngau penglepas kami, kami besampi. Amen. Amen. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Selamat pagi semua. Okey, sebedau sebedau kita muji nyembah Tuhan, aram kita betapi jari ngau pangan diri kita. Ya. Menyatakan yang Tuhan Yesus kita baik. Haleluya. Terpuji namamu ya Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Oh, haleluya Jesus. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku. Kasih Yesus. kasih Tuhan karena kasih-Mu yang tak berkesudahan setiap hari bagi kami. Amin. Amen. Karena Engkaulah kekuatan dan mazmurku. Haleluya. Dan hatiku percaya. Amin. Woo. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Tuhanlah. Yeah. Amen Tuhan. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Ya gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah pengarah dan kota perlindungan. Tuhanlah kekuatan. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Yesus yang berkuasa. Mari kita nyatakan kuasanya lebih besar daripada kuasa yang ada dalam dunia ini. Haleluya. Kita lebih dari pemenang. Amin. Yang terbukti kuat. Nama Yesus kita tutupi teguh. Nama Yesus ngalahkan semua musuh. Nama Yesus atas semuanya. Nama Yesus atas semuanya. Nama Jesus, nama Jesus atas semuanya. Haleluya, Haleluya. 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 Hanya nama Yesus Amen. yang memberi kekuatan, Amen. yang memberi kuasa. Tiada nama lain dalam hidup kami Tuhan. Hanya nama Yesus. Karena nama Yesus pun semua utai. Haleluya. Terima kasih ke pemanah pengerindu nuan Bak penghidup kami Tuhan. Amen. Tume kami Tuhan. Haleluya. Terima kasih Jesus. Amen. Oh haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Amen. Haleluya. Terima kasih. Haleluya. Rindu nuan pengasih nuan hendak habis penghidupku dipakai jari nuan hari maya ku dani datai suntuk hari ku berlaku ke pemanah nuan Tuhan. Ku rindu nuan pengasih nuan hendak habis penghidupku dipakai jari nuan hari maya aku dani datai. Yes Lord, haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. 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 Apakah kami terus diau jenuh ya Tuhan baka kinuan menikmati kehadirat Nuan Tuhan. Ba pengidup kami Tuhan. Haleluya. Nuan meh Tuhan, Nuan meh Raja kami. Nuan meh ti patut dipuji disembah. Nuan, Nuan semuanya. Semua yang rinduan, semua yang rinduan Tuhan. Malam-malam Nuan Raja. Melama-lamanya kami nyembah Tuhan. Ah. Haleluya. Berlama-lamanya Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka besuka. Aku ka besukan. Nyembah ya siku. Berlama-lamanya Lamanya Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka besuka. Aku ka besukan. Nyembah ya siku berlama-lama ya Tuhan. Berlama-lama ya, berlama-lama ya Tuhan. Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka besuka. Kami besuka Tuhan, Tuhan, Tuhan. Nyembah ya siku, haleluya. Berlama-lama ya. Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka besuka. Aku ka Nyembah ya siku berlama-lama ya kami nyembah Tuhan. Jesus jadi Raja. Aku ka besukan. Besuka nyembah ya siku berlama-lamanya ya Tuhan. Oh. Berlama-lamanya. Ya Tuhan, berlama-lama ya Tuhan. Jadi Tuhan Raja. Jesus Raja. Jesus. Aku Oh, ka berlama-lama ya Bapa. Nyembah ya siku. Berlama-lamanya. Berlama-lama ya, berlama-lama ya. Jesus jadi Raja. Haleluya Bapa, terima kasih Tuhan. Terima kasih Aku kepada ka Tuhan. besukan. Awak kebenaran wajah dia. Nyembah ya siku. Haleluya. Berlama-lamanya. Jesus jadi Raja. Aku ka besukan. Nyembah ya Suga Nyembah Iya siku. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus. Terpuji nama Nuan Haleluya Tuhan. Tuhan. Amen. Jesus. Haleluya. Ya Jesus. Haleluya Haleluya. Tuhan. Yes. Terima kasih Tuhan. Belama-lamanya Tuhan. Amen Tuhan. Nuan jadi raja kami. Amen Jesus. Belama-lamanya Tuhan Jesus. Kami sujud nyembah Nuan. Amen. Belama-lamanya Tuhan Jesus. Nuan mah. Nuan mah sumber segala pengidup kami Tuhan. Amen. Ari diatu datai ke belamaya. Ya Tuhan. Nuan ya ti patut diketinggi ke. Nuan ya ti patut ditinggi dikemesai ke. Amen. Belama-lamanya Jesus nyadi raja kami. Amen. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Sapa tulih dibanding ke enggau nuan Tuhan nadai. Sapa tulih dikesama ke enggau nuan Tuhan mega nadai. Nuan nadai tandingan iya. Nuan nadai bandingan iya. Nuan mah Alfa enggau Omega. Iya ti ari pun datai ke pengujung. Lalu nama nuan siku aja dikemesaika. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau Raja kami, kami dah besampi. Amen. Amen, amen, amen. Haleluya. Amen. Pagi tu kita bisi uh, jamuan kudus. Dalam jamuan kudus kita ngingat ke wow lagu terpenudi belama-lama ya. Jesus nyadi ke raja kita. Belama-lama ya Jesus ti betakhta Ia sudah ngalah ke semua kuasa. Ia sudah ngalah ke semua kuasa pemetang. Lalu dia tu ingat leka jaku tu keterubah ya Jesus datai baka anak domba disembelih lalu meri meri pengidup ya tubuh ya ke kita. Tang lebuh Tuhan Jesus datai kedua kali. Ia datai sebagai raja. Amen. Jesus datai sebagai raja. Meri pemenang ngagai tiap iku orang ti arap ke iya. Ngutuk ku ngemai kitai muka ngagai leka jaku Tuhan. Diambi aku ari satu Korin dalam jamuan kudus. Aku rindu macha leka jaku ba tiban tu ti nyebut munyi tu. Ayat ke-23 Atau ku ku macha ayat 20 dulu ya. Lebuh kita begumpuru nyadi siti raban, perati ke leka jaku dia siti raban. Iya nya ukai pemakai Tuhan ti dempa kita. Laban lebuh kita makai, siku-siku kita makai kediri empu. Ngambika sekeda kita lapau lalu sekeda mabuk. Perati ke leka jaku dia. Reti jaku nya dalam ngambi tu kitai anang makai kediri-kediri. Ya. Kati kita nadai rumah diri empu endul kita makai enggau ngirup Tauka kati kita deka agi mechat eklisia Allah Taala lalu ngemaluka sida ti begunaka tulung? Nama utai ti diadang kita? Disebut aku pasal tu, patut aku muji kita? Aku tentu enda muji kita. So bejaku ke pasal dalam, dalam jamuan kudus tu beguna amat kitai mansik diri empu. Okay, beguna amat kitai merati ke pengidup diri empu. Laban dalam jamuan kudus ke iya leka jaku Tuhan madah iya deka ke kitai tuchi beresi ngagai iya. Ayat ke-23 nya nekan ke nya. Laban aku Tuhan, aku, laban aku udah nyambut ari Tuhan ajar ti diberi aku ngagai kita. Malam Tuhan Jesus dijual iya ngambi roti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, mechahka roti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega, udah sida tembu makai iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku, lalu kita ngirup iya. Irup iya kena ngingatka aku. Reti jaku nya, kali. Genap kali kita makai roti tu lalu ngirup ari mangkuk tu kita madahka pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Datai ke iya datai baru. Ayat ke-27. Keba nya barang sapa makai roti Tuhan tauka ngirup ari mangkuk iya ngena jalai ti enda bebasa ke iya, Iya bedosa ngelaban tubuh enggau darah Tuhan. Nya alai ayat ke-28. Genap iku orang patut ngabas diri empu dulu, udah nya baru makai roti nya lalu ngirup ari mangkuk nya. Lalu ngirup ari mangkuk nya. Ayat ke-29 laban enti iya enda enda ngelala Reti tubuh Tuhan, Perati jaku nya, enti iya enda ngelala reti tubuh Tuhan, lebuh iya makai roti nya lalu ngirup ari mangkuk nya, iya ngukum diri empu lebuh iya makai enggau ngirup. Kitai ngukum diri empu lebuh kitai makai enggau ngirup. So nama reti leka jaku Tuhan ditu madah? Dalam jamuan kudus, kitai ngabas ati diri empu, kitai ngabas pengidup diri empu. Awak ke iya ati kitai tuchi beresi ba mua Allah Taala lalu ba mua pangan diri. Lebuh jamuan kudus tu, Leka jaku ti dibacha kitai tadi. Tuhan mechahka tubuh iya. Lalu tubuh iya tu ngelamangka pengidup. Ngagai tiap iku orang ti ngambi tubuh iya nya, sida bekunsika pengidup iya ke ditaga ke diberi Tuhan ngagai tiap iku kitai. Indah leka jaku iya ba Injil John 6 Enti kitai enda bekunsi ke tubuh iya nya, kitai nadai bekunsi ke pengidup iya. Dalam kitai makai jamuan kudus, bejaku pasal kitai bekunsi ke tubuh Jesus Kristus. Udah nya iya ngambi ai anggul. Ai anggul tu ngelambangka darah iya ti nyadi ke sempekat baru. Darah Tuhan ti nuchi meresi pengidup kitai, iya ti nguduska pengidup kitai. Nya alai, ba kitai ti ngelala Tuhan Jesus, kitai enda arapka darah babi, darah manuk. Kitai semina arapka darah Jesus Kristus. Iya ti nuchi meresi pengidup kitai. Lalu dalam Tuhan, kitai amat-amat ngelempai manggai ke pengidup kitai. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, Nama kebuah kitai ngambi jamuan kudus? Kitai ngingatka penembu pengawa iya ba kayu regang. Lalu diatu, kitai idup. Kitai idup dalam pemenang Jesus Kristus ba kayu regang. Nya kebuah kitai ngambi jamuan kudus enggau penuh basa. Penuh basa. Bebasa ke Tuhan ti udah ngenyukka pengidup diri empu, nyerahka pengidup diri empu. merambunka pengidup diri empu ketegal kitai. Amen. Allah Taala terkelala kami dalam nama Jesus. Kami meri besai terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Ti udah ngenjuk ke pengidup diri empu. Ti udah nyerah ke pengidup diri empu ketegal dosa ketegal pengidup kami mensia. Lalu kami ti begulai enggau nuan, iya ti udah ngaku nuan. Dalam jamuan kudus tu Tuhan kami ngingatka penemu pengawa nuan ba kayu regang. Lalu diatu kami deka bisi pengidup, pengidup ti meruan belama iya begulai enggau Jesus Kristus ti udah ngalahka semua munsuh iya. Iya nya kuasa pemetang, kuasa dosa, kuasa pemati. Diatu, kami lebih ari menang begulai enggau Tuhan Jesus. Berekat tiap iku kami Tuhan dalam jamuan kudus tu. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Ram kita ngambil sertai. Darahmu nuci aku Darah nuan meri pengidup Darah nuan ganti aku Nyadi genselan pengidup Uji aku Putih ari salji Ari salji Jesus ku Genselan ti berega. Darah nuan nuci aku. Darah nuan meri pengidup. Darah nuan nganti aku nyadi genselan pengidup. Nuci aku. Putih ari salju Ari salju Jesusku Genselan ti berega Amen Endang amat Tuhan Jesus darah nuan Darah Nuan nyadika ke genselan pengidup kami, nyadika penuchi pengidup kami. Tubuh Nuan diperambun nyadika, oh, genselan pengidup kami, Tuhan. Apai, naka meh pemesai pengasih Nuan. Naka meh pemesai pengasih Nuan. Berekat tiap iku kami, Tuhan Jesus. Enggau berekat ke datai ari Nuan pagi tu, udah tu lagi. Kami ninga jaku Nuan, Nuan merekat jaku nya ngagai tiap iku kami. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen, amen, amen. Haleluya. Lalu uh, sebedau uh, uh, leka jaku Tuhan diberi ngangau ke bala anak kitai. Amen. Bala anak kitai, kitai deka besampi ke semua bala anak. Wow, rindu meda bala anak ngagai Children Church. Ya. Amen. Terima kasih ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Kita beja sampi ke bala anak kita. Cukup rindu meda bala anak. Wow. Amen. Enggau semua bala cikgu sida yang mega. Ya. Tuhan Jesus, kami besampi ke tiap iku bala anak-anak kami ditu Tuhan. Lalu ku besampi indah lebuh sida iya ngagai Children Church. Semua leka jaku ti diajar ngagai sida nya leka jaku kena nempa, kena ngaga, kena ngiring pengidup sida iya nangi ngasi ke nuan Tuhan. Lalu nya ti ngasuh pengidup sida iya amat ngasaika pengidup ti chukup belimpah. Chukup diberkat oleh nuan. Tuhan terima kasih. Aku nyerahka semua bala pengajar sida iya mega Tuhan Jesus. Beri penemu ti dalam urapan ti baru dikenataika ngagai sida iya. Awakka penemu baru iya ti tajam datai ari nuan Tuhan nya ti kena nyikap bala anak bala tiap iku bala anak-anak kami ke ditu. Tuhan berkat sida iya. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami udah besampi. Semua nyebut. Amen. Amen. Bye bye. Bye bye. Amen. Amen. Wow, tempik jari ngagai bala anak kita. Amen. Lalu lebuh maya worship tu tadi nu tingat ke bala ba Friday tu tadi lima ku meeting enggau uh, enggau sida Y Ketuai ba YFM. Okey, lalu siti ari ti ke deka iya atau ke dipinta iya iya nya lebih agi bala ti nemu merakam lagu deh. Diatu kurang lagu dalam bahasa Iban. Okey, ba YFM. So bala kitai ngagai bala ti nemu ngerakam lagu Di produce oleh CBC. Wah. Nya nyadi ke berekat ngagai ngagai bahasa Iban okey YFM. Ya, lalu udah nya mega nyangka nyedia ke derempu ni maya gawai gawa Christmas tu ila ya sida iya ka ngena uh, bala kitai ngaga caroling lalu rerakam di main maya Christmas tu ila okay. So ba taun nyin kemari ke udah sida ngena Methodist lalu uh, lalu kita besampi. So prepare bala worship team ya. Amen. So enggau tu menyadi kita pasal ini mai leka jaku Tuhan pagi tu lalu tebik jari ngagai iya lalu ke pasal ini datai ngagai iya Tuhan ngagai mua kita. Salam, selamat pagi semua. Ya, Tuhan berkat ke kita semua. Lalu pagi tu, sebedau kitai ngepun meri tabi meri selamat pagi sekali agi ngagai kitai. Padah agi sepiak-sepiak enti bisi orang baru sepiak enggau kitai dia kini orang ke enda kala peda kitai tauka selalu dipeda kitai uhh greeting meh sida iya ngagai kitai tabi ulih petabi jari kitai pagi tu lalu selamat pagi ngagai semua kitai pagi tu sekali agi nyangka ku bisi bala nya. Ok nadai ngawa lalu enda muai masa pagi tu. Sebedau aku mai kitai jaku ajar pagi tu, aram kitai besampi. Kitai nyerahka jaku ajar pagi tu. Allah Taala Apai kami di serega Tuhan, terima kasih ke pemadas Nuan, terima kasih ke pengasih Nuan, terima kasih Tuhan Jesus ke hadirat Nuan lebuh kami muji enggau nyembah Nuan tadi Tuhan. Apai kami ngasaika Hadirat Nuan ngemenuhka kami, lalu Tuhan pengidup kami dipenuh ulih Roh Nuan. Terima kasih pagi tu nyerahka Tuhan leka jaku ti deka dikunsi, ti deka dibai Tuhan Jesus, nyerahka nya jari Nuan. Awakka leka jaku nya Tuhan ukai jaku kami, tang Tuhan jaku nya jaku ti datai ari Nuan, jaku ti ngangkat lalu jaku ti nyungkakka pengarap kami lebih dalam agi dalam Nuan. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Terima kasih lalu sekali agi betemu baru. Okey pagi tu aku deka mai siti aja ajar ti paling praktikal aja kunsi ku pagi tu utai ti chukup praktikal ti chukup nyamai amai dipritikka kitai aja dalam pengidup seharian kitai. Utai ti chukup iya nama nya senang dititihka kitai aja bejaku ke pasal tema ku pagi tu aja diambi aku ba satu Tesalonika Satu baris ti ketujuh nya nyadika tema kitai pagi tu, iya nya nyadika jemaat. teladan. Padah ngagai sepiak-sepiak, aku deka nyadi ke teladan ngagai orang ngelingi aku. Amen. Nya tema kitai pagi tu, nya ajar ti praktikal ti bai ku pagi tu. Okey, sebedau sebedau ku nerus ke iya, okey kitai nemu uhh Semua dalam pengidup kitai aja Tuhan tu tadi iya udah milih nuan enggau aku. Iya udah milih setiap iku kitai aja ukai semina nyadika ukai semina pengidup kitai tu diberkat, ukai semina pengidup kitai tu diselamatka aja lalu lebuh kitai nemu pemendar, pemendar nya ngelepaska kitai enda. Enda chukup semina nya aja, tang sigi mega kerindu ati Tuhan Jesus tu aja iya deka ke kitai. Lebuh kitai nemu pemendar, lebuh pengidup kitai tu udah dilepaska, iya deka ke pengidup kitai tu bebuah. Nah ya, nama baka ni ke chara pengidup kitai tu bebuah? Enda nyalah baka kitai ti betanam ke buah nah ya. Enti diatu mayuh mai nyangka sawit diatu nyu udah turun kini rega, bisi mega orang ti nanam buah rian kini tau musang king kini. Enda baka nya aja kitai, kitai enda semina deka nanam iya aja tang sigi sebagai orang ti nanam buah mega kitai deka meda nama nya asil buah ti ari utai ti nyadi nya. Kitai ukai semina meda uhh pun buah nya tadi betumbuh, daun iya lebat, daun iya gadung. Tang rumbau enda tang pia Tuhan tu mega baka nya mega Tuhan Jesus tu iya deka meda buah nama iya deka meda pengidup kitai tu bebuah awakka kitai tu ukai semina diberkat tang kitai nyadika berkat sereta nyadika teladan ngagai orang dilingi kitai amen nya meh tuju pengerindu ati Tuhan ngagai kitai nah siti ari uhh bapa igi bagi aja ari baka ni ke chara pengidup kitai ti Bebuah tu ulih dipandangka aja keterubah aja kitai meda aja ari segi nengah pengawa ti dikereja kitai lalu kedua aja ulih nengah kesaksian pengidup kitai. Reti nya lebuh kitai dah nemu Tuhan baka ni jalai pengidup kitai, baka ni pengidup kitai nya ti negu ati orang bukai ti nyadi kesaksian ngagai orang ti bukai. Lalu pia mega ketiga aja Ulih dipandangka kitai aja nengah nengah kesaksian pengarap kitai mega. Aja pengarap kitai lebuh kitai amai-amai nama nya nitihka Tuhan, kitai amai-amai meh kitai ngansak orang orang datai ngagai Tuhan Jesus. Lalu nya nengah tiga igi tu aja siti tiga ari bagi nya chara ti ulih dikena kitai nya mandang kebuah ti bisi nandaka kitai jadi aja orang Kristian ti arap ti amai-amai bebuah lalu nyadika teladan ngagai orang ti enda milih dini endur kitai, ba endur kitai ti diau kini, ba tempat kitai dikereja kini, ba dini-dini endur, ba komuniti kitai kini, ba ruang bilik kitai mega tang ba dini-dini endur. Awakka buah nya ti tadi nyadika mansutka teladan ti badas ngagai setiap orang. Lalu pagi tu aram kitai muka aku mai kitai muka ba penyanggup baru iya ba satu Tesalonika satu ayat dua ngagai sepuluh. Okey, aram kitai macha begulai. Ya, satu Tesalonika satu dua ngagai sepuluh. Okey, aku macha ke kitai au. Okey. Aja bekenangka pengidup enggau pengarap orang di Tesalonika. Ayat ti kedua, Kami seruan meri terima kasih ngagai Allah Taala ke semua kita, lalu seruan nyebut nama kita dalam sampi kami. Lalu ketiga, ngingatka di mua Allah Taala ti Apai, pengawa ti dikereja kita ke pengarap, Pengawa ti dikereja kita ketegal pengerindu enggau penegap pengadang kita ke Jesus Kristus Tuhan kitai. Nah, ayat keempat, laban kami nemu menyadi ke dikerinduka Allah Taala, Iya udah milih kita. Laban Berita Manah ti ditusui kami ngagai kita ukai semina ditusui kami ngena leka jaku aja tang mega ngena kuasa enggau Roh Kudus. Sereta enggau ngena pemesai pengarap kami ke Berita Manah. Kita nemu gaya pendiau kami lebuh kami begulai enggau kita ke penguntung kita. Lalu kita nunda teladan kami enggau teladan Tuhan. Taja pen kita balat diperinsa, tang kita nerima jaku nya ngena pengaga ti datai ari Roh Kudus. Ayat ti ketujuh, Ngambika kita nyadi teladan ke semua orang ke arap di Masedonia enggau di Akaia. Ayat kelapan, Laban jaku Tuhan udah ngerembai, Ari kita ukai semina di Masedonia enggau di Akaia tang di semua endur alai pengarap kita ke Allah Taala udah ditemu orang. Nya alai kami enda ibuh bejaku ke pasal nya. Ayat ti kesemilan, Laban orang ke di menua nya empu madahka gaya pemendar kita nyambut kami enggau gaya kita nguingka diri ari engkeramba ngagai Allah Taala lalu bekereja ke Allah Taala ti bendar. Allah Taala ti idup, lalu seterusnya ayat ti penudi sereta nganti Anak Iya datai ari serega ke udah diangkatka Iya ari mati, iya nya Jesus ke ngelepaska kita ari pengeringat ti deka datai. Amen. Latar belakang mimit negu mimit aja ba surat Tesalonika tu aja bejaku ke pasal ba ditu ba surat Tesalonika aja siti ari surat siti ari bagi surat ti ditulis ulih Rasul Paul aja ngagai jemaat ba Tesalonika. Nah lebuh iya nulis tu aja surat tu ditulis iya lebuh iya ti nirika gerija Tesalonika aja ba pelayanan missionary iya ti ke dua maya nya. Nah sebedau iya diperinsa, sebedau dianiayai, kitai meda iya ulih sempat nulis surat tu, surat Tesalonika tu. Siti utai ti ditemu kitai aja ba dalam surat tu mega dia Paul mandangka sigi isi ati iya indah nama utai isi ati ti temegah ke nya dia. Aja Paul amat temegah ke gaya pengidup enggau Pengarap sida jemaat Tesalonika ba ditu. Enda ba indah ba baris kedua ti dibacha kitai tadi, aja dia Paul nyebut iya seruan meri terima kasih. Seruan meri terima kasih ngagai Allah Taala ke semua kita. Reti nya iya beterima kasih. Reti nya iya bisi nama nya ayat kedua tu nerangka nya ati Paul nya Chukup tebegah ke nama utai ti dikereja sida iya. Ukai semina sida aja nemu ninga Injil tang mega nengah pengarap sida mega. Baka ni ke pengidup sida iya mega berubah lalu nyadika teladan ngagai orang ti arap. Lalu ba Nyadi, kitai nemu ditu nama utai ti ngasuh Paul temegah tu tadi aja. Nama-nama utai ti nyadi ba pengidup sida Tesalonika tu tadi, utai ti ngasuh Paul temegah nya mega dalam jangka ti dalam jangka ti pendek munyi ke aku tadi aja Paul baru negi nirika nubuhka aja gerija Tesalonika tu tadi enti dipansik iya baru iya Setaun jagung munyi ku baru iya dua taun betumbuh adalah mustahil enda iya enti kitai meda jemaat Tesalonika tu orang ti arap ba ba Tesalonika tu ulih nyadika nama nya nyadika teladan ngagai orang ti bukai. Mayuh agi gerija-gerija ti udah didirika Paul ditubuhka Paul ti dulu agi lebih agi lama ari gerija Tesalonika ditu. Nah enti enti dalam pikir kitai nadai ti adalah mustahil enda ya baka ni ke sida tu tadi ulih nyadika nama nya ulih nyadika teladan ngagai orang ba maya nya tang mega menyadi baka nya dalam pengidup kitai mega dalam Tuhan nadai mustahil nya baik ke kitai baru nemu Tuhan kini sebulan kini dua taun kini setaun kini dua bulan kini tang di dalam Tuhan nya nadai mustahil. Lebuh pengidup kitai amai amai diubah, lalu pengidup kitai nya amai amai nitihka nama utai ti deka Tuhan nya berindik ba jaku Tuhan amai amai dirubah ulih jaku Tuhan, ukai mensia ti ngubah kitai tang jaku Tuhan ti ngubah kitai, kitai mega ulih nyadika teladan ngagai orang bukai. Amen. Anang ngira kitai biak, anang ngira kitai tu ih baru betumbuh sebulan tu nemu Tuhan. Tang nadai mustahil, Tuhan mega ulih ngena pengidup kitai nya tadi, nya pengarap kitai nya tadi nyadi ke teladan ngagai orang bukai. Nah, menyadi aja pulai baru ba Tesalonika tu tadi ti bacha kitai, nah kitai meda ditu nitihka tema ti diajar ti dibai ku pagi tu nya tema nyadi ke teladan. Ke semua orang aja. Utai ti ditu ba Tesalonika satu bagi satu dua ngagai sepuluh tu ditu Paul madah ngagai kitai. Paul udah ngayanka aja berapa iti teladan ti patut iya dichunto kitai ngambika kitai nama nya nyadi nembiak Tuhan ti amai-amai nyadika teladan. Nah, teladan ti manah ngagai orang pia mega ngagai enda milih-milih dini-dini endur kitai. Nah, ba dua Tesalonika satu tu tadi, ba bup surat tu tadi, kitai meda bisi tiga iti teladan aja ditunjukka. jemaat Tesalonika ti ulih diperitikka kitai, utai ti secara praktikal ti ulih dipegai kitai, ti ulih diajar kitai, diperitikka kitai dalam pengidup kitai. Iya nya diambi aku ba baris ti ketiga. Aja keterubah iya, buin ti keterubah iya nya teladan keterubah iya nya bejaku ke pasal nama ku iya dia, nyadika teladan dalam pengawa ti dikereja kita ke pengarap iman ke pengarap reti nya iman aja. Sida jemaat Tesalonika ditu tadi sida tu tadi nyadika teladan dalam dalam pengawa ti dikereja sida iya ke ke pengarap. Nya reti lebuh sida nemu Tuhan tadi sida iya amai-amai sida amai-amai bekereja ke Tuhan tu tadi. Nah ba James ba James dua ayat ti 26 nyebut ditu iya James iya nyema ke pengarap kitai tu tadi iya nya baka pengarap ti mati iya tauka nadai reti ti enda idup enti iya Enda nyalah baka tubuh te baka tubuh ti nadai roh. Reti nya ditu tadi, pengarap nya chukup iya beguna amai. Nah ba ditu mega tang pengarap ti bisi reti, pengarap ti idup nya tadi nya bejakuka pasal pengarap ti bisi ngereja utai tauka pengarap ti bisi mandangka tindakan utai ti dikereja. Enda pengarap tu chukup iya beguna ba pengidup kitai pia mega pengarap tu tadi dipandangka kitai ulih dipeda ari pengawa ti dikereja kitai. Nah ba James nya tadi nyebut ngagai kitai nya pengarap nya enda nyalah baka pengarap ti mati enti iya nadai ngereja utai. Nya alai ba keterubah nya tadi aja jemaat Tesalonika tu nyadika teladan ba pengawa ti dikereja sida iya ba pengarap ke pengarap ti dikembuanka sida iya. Nah jemaat kitai meda jemaat Tesalonika ulih nyadika teladan aja kesatu sida iya dalam sikap sida iya. Kedua, teladan sida iya ti dalam sida ti ngaga pemutus. Nya kitai lebuh kitai macha ida ba seterusnya ambika chunto lebuh sida ninga Injil ti bai Rasul Paul aja sida iya ditu tadi sida ukai ninga aja tang sida nerima Tekala nya 180 derajat baka nya aja sida iya bekuing aja ati sida bekuing ari nama nya ari pengidup ti nama ti lama aja nyembah engkeramba kini pengidup ti penuh bedosa enda ibuh ku nyenarai ke nama pengawa ti dikereja sida nyangka sida mega nama nya Nama nya ngenggai kurang mega kini maya nya. Tang lebuh sida ninga Injil ti baik Rasul Paul maya tu dia sida iya pengidup sida nya tadi bekuing 180 derajat sida nya bekuing ari nama nya ngelengka nyelara ke diri ukai semina bekuing tang sida mega nyelara diri empu ari pengidup dunya. Nama-nama utai ti utai ti dikereja sida iya ba dunya suba baka orang ti kebukai nya mega Sida iya ninggalka semua nya. Nah, enda nyalah baka nya menyadi dalam pengidup kitai. Kekadang adalah sukal mega ba pengidup kitai ne ya. Mayuh orang nitihka pansik mayuh kekadang kitai tu tadi, kitai tu senang kitai deka nerima Tuhan tang pedis kitai deka ninggalka nama nya, ninggalka pengidup kitai kesenangan ba dunya tu tadi. Reti nya dunya tu tadi bejaku ke pasal kitai ulih enjoy kin, kitai ulih ngereja tu ngereja nya. Tang ba kitai ti nemu Tuhan, kitai lain bebeda ari pengidup pengidup ti ba dunya tu tadi. Nya utai ti nyadi ba jemaat ba Tesalonika tu tadi nya lebuh sida iya nemu nerima Injil ninga Injil pengelepas ti dibai ulih Rasul Paul maya nya sida iya dia lalu bekuing sida lalu nitihka Tuhan. Ukai semina bekuing sida ngasi ke jaku Tuhan taja pun dalam pemerinsa taja pun dalam penindasan ti maya nya Sida iya tetap nyambut jaku Tuhan nya enggau pengaga. Amen. Nya utai ti nyadi. Nya utai ti ngasuh pengarap sida nya Tesalonika tu, jemaat Tesalonika tu nyadika teladan ngagai orang ti ngelingi sida. Taja pun sida betumbuh agi biak ba maya nya, tang Tegal pengarap sida amai-amai ti dilempai sida ngagai Tuhan nya tadi, tegal sida iya milih nitihka jalai Tuhan, ngelengkaka dunya, ngelengkaka senangan ba dunya, ngelengkaka dosa ti dikereja sida iya, dia sida iya nyadika teladan. Ukai reti sida nyadika teladan ba pengawa ti besai dikereja enda, tang utai ti praktikal aja ari segi pengidup sida empu. Sida ke nunjuk Chara nunjukka pengidup sida empu ari kesaksian pengidup sida empu. Nah, menyadi lebuh kitai meda ditu nya ketegal pemerani. sida iya mutus ke nitih ke Tuhan sikap sida nya tadi nya runding sida tadi dipanggai sida ngagai Tuhan sida iya nyadi ke nama nya nyadi ke teladan. Teladan ti satu aja nyadi ke teladan disebut nyadi ke teladan dalam pengawa ti dikereja sida ke pengarap tauka iman. Baka nya menyadi dalam pengidup kitai mega. Awakka kitai lebuh kitai amai-amai ngaku kitai tu orang ti arap, orang ti amai-amai nitihka Kristus tadi, nitihka Jesus, awakka kitai amat-amat mandangka pengarap kitai nya. Ukai semina kitai nyebut, Eh, aku orang Kristian, tang aku agi ngereja utai ti tenggai Tuhan. Nah. Tang kitai agi ngereja dosa ti tenggai Tuhan. Nah, aku deka nitihka Tuhan tu tadi, nah, tang aku enggai ninggalka dunya. Laban nya kesenangan nya tadi keenakan. Dosa tu nya sigi utai ti nama nya, sigi utai ti enak. Enda nyalah baka kitai ti makai. Baka aku, aku rindu makai nama nya uhh indomie. Nemu indomie nya mih guring guring rangkai ku kitai nya. Tang Makin kitai makai, makin kitai ngereja iya nya tadi, nya ngasuh kitai gian. Nya, dosa tu tadi, aku enda nemu nama baka mayuh utai ti senarai kitai ti dosa nyangka ka kitai tu tadi, okey uhh kitai tu tadi nama nya uhh agi enggau orang kini uhh bengirup kini nama kini, kitai tu bejudi kini ngan nitih utai da kereja kitai tu tadi nama nya kitai enggau orang bebeli ke numbul kini. Nah. Tang ui nadai ngawa nya datai kitai tu tadi nya datai kitai nadai ngawa Tuhan nemu aku ko kitai amai Tuhan nemu kitai tang menjadi enti kitai amai amai mandang ke pengarap kitai nya amai betumbuh teladan awak ke kitai amai amai berubah nyadi ke teladan ngagai orang bukai tang kitai anang salah anggap ga ngagai aku lah ngagai kitai mega ba kitai kitai meri peluang enggau ruang ngagai orang berubah. Kitai enda terus ngakim pengidup iya baka nya, tang bisi beda iya. Enti pengarap kitai tu tadi 20 taun kitai nemu Tuhan, sepuluh taun kitai nemu Tuhan, kitai tetap ngereja utai ti sama nya tadi, baka ni ka pengidup kitai nya ulih nyadika teladan ngagai orang bukai? Nadai jalai ne iya. Nah, kitai ku jaku ka ngubah orang, tang Enggai nyadi laban ketegal nya meh tadi kitai tu tadi enggai ngelengka ke nama enggai ninggal ke nama utai ti nama nya utai ti ba dunya nya tadi utai ti tegereja kitai nya tadi. Pengarap ti baka tu enda ulih nyadi ke teladan ngagai orang enda ulih nyadi teladan ti badas ngagai orang ti ngelingi kitai. Tang pengarap ti amai-amai nya lebuh kitai nitih ke jalai Tuhan nya tadi lebuh kitai berubah Enda kitai berubah kini 100% tekala nya, nyangka iya 50% kini, 60% kini, udah puji Tuhan. Laban seagi agi kitai ba ba dunya ba dunya tu kitai agi bisi pengelemi. Tang dalam pengelemi kitai nya tadi anang kitai ngambi ulih ba pengasih Tuhan ti bisi ba kitai. Nah, sehari tu tadi ok nadai ngawa ngereja tu hari minggu datai kitai besembiang ne ya nadai ngawa eh Tuhan nemu nemu bala sida dia Bala sida ke tuai nadai ngawa ko kitai tang enti kitai nyu sehari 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 tiap kali ngereja utai ti baru baka nya pengarap kitai tu tadi nadai beda enggau orang bukai ne ya tang pengarap kitai tu mandang ka amai amai pengarap kitai tu nyadi ke teladan ngagai orang bukai lebuh kitai nya amai amai berubah Nya utai ti dipandangka sida jemaat Tesalonika. Sida enda ngereja utai utai besai. Sida enda enda ngereja utai ngaga utai ti besai. Ngasuh sida pengarap sida dipeda orang. Utai ti tinggi madahka iman sida ngereja utai besai kini utai nama-nama kini. Tang enda, utai ti praktikal dikereja sida aja. Iya nya sida nunjuk ke teladan pengarap ari pengidup sida empu ti amai amai udah diubah Tuhan. Amen. Nya utai ti chukup iya beguna amat. Utai ti praktikal ba dalam kitai. Indah ba John satu ayat dua ngagai tiga enam nyebut mega. Nah, tu inya bejaku ke pasal nah lebuh sida uh, pulai baru ngagai te, jemaat Tesalonika tu tadi, lebuh sida iya bekuing ngagai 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 uh, ari pengidup ti lama nya tadi, sida iya Ngasi ke Tuhan. Sida iya bekuing lalu nitih ke Tuhan. Naka ulih sida tu tadi dalam pengelemi sida iya, dalam kekurangan sida iya, sida iya naka ulih tadi nama nya naka ulih deka mela Tuhan. Nah, baka nya mega pengidup kitai menyadi dalam semua utai kitai naka ulih meh kitai tu tadi mupuk begadai-gadai. Kitai enda ulih manding pengidup kitai enggau orang bukai ti udah dulu nemu Tuhan, ti dulu agi ari pengarap kitai tang. kitai manding nyeremin pengidup kitai enggau leka jaku Tuhan. Lebuh kitai nyeremin pengidup kitai enggau jaku Tuhan, eh kitai meda kitai tu deka nyingkang belubah-lubah ngagai pengidup ngagai step ti belubah-lubah. Indah ba John ba satu John dua ayat tiga ngagai enam nyebut aja enti kita ngasika pesan Allah Taala nya tanda kita amat nemu iya. Barang sapa nyebut aku nemu iya tang enda ngasika pesan iya, orang nya bula lalu pemendar nadai dalam iya. Ayat ti kelima, Tang barang sapa ngasika jaku Allah Taala, pengerindu Allah Taala amat digaga nyadi pemadu badas dalam orang nya. Baka tu ku jalai kita nemu diri amat dalam Allah Taala, barang sapa madahka diri meruan dalam Allah Taala patut idup baka Jesus Kristus. Nah, enti kitai nyebut kitai tu orang ti bepengarap, Kitai tu enda tau enda idup nitihka teladan Jesus Kristus. Laban jaku Tuhan madah, barang sapa ti dalam iya, iya nya ngembuan Jesus, iya nya iya bisi dalam pengidup sida iya. Nah, enti kitai tu nadai ngembuan iya dalam pengidup kitai, baka ni ke kitai tu ulih ngasika pesan iya? Baka ni ke kitai tu ulih nyadika teladan orang bukai? Enda, tang kunchi iya menyadi iya nya Orang ti ngelala Tuhan Jesus sigi utai ditemu kitai sapa Tuhan sida iya, nama-nama utai dikereja sida iya dalam pengidup sida iya, sida iya ngereja nama utai dikerindu ke Tuhan nya tadi, nya meh utai ti dikerindu dikereja sida iya. Tang nama-nama utai ti enda dikerindu ke Tuhan nya mega enda dikereja sida iya. Nah, nya meh gaya pengidup kitai, pengidup kitai ti amai-amai nyadika teladan ba pengawa ti dikereja kitai ke pengarap kitai. Amen. Lalu kedua menyadi, aja teladan kedua aja ulih dipeda kitai, aja ba baris ketiga mega aja nyebut pasal nyadika teladan dalam pengawa ti dikereja kita ketegal pengerindu tauka kasih dalam bahasa Malaysia dia nah ya. Aja pengerindu dia. Nah, Jemaat Tesalonika tu sida iya mega ulih nyadika teladan dalam pengawa ari segi lebuh sida ngereja semua utai, ngereja pengawa ti diasuh, ngereja pengawa ngagai orang bukai, ngereja pengawa ngagai komiti maya nya sida iya tu enggau ati ti penuh enggau pengerindu nya. Kasih tauka pengerindu tu menyadi chukup iya beguna amai Dalam pengidup kitai laban Tuhan Jesus kitai tu, Tuhan kitai tu penuh enggau kasih. Jadi pengidup kitai tu mega enda tau enda mandangka pengasih nya mega dalam pengidup kitai. Ukai semina ba pengidup kitai aja tang mega ngagai orang ti ngelinggi kitai. Amen. Nah, nama kebuah? Jaku tanya ku ngagai kitai, nama kebuah jemaat Tesalonika ulih nyadika teladan dalam kasih tauka pengerindu? Nyadika teladan dalam pengawa tauka kasih tauka pengerindu. Ba maya nya, nah, kunchi iya dia aja jemaat Tesalonika ukai semina mandangka pengarap sida aja, tang ari semua pengawa ti dikereja sida ngayanka pengerindu ngagai pangan diri. Nah, dalam semua utai dikereja, baik utai nya besai, baik utai nya mit kini, sida iya mandangka semua pengawa nya dalam ati ti penuh enggau pengerindu. Tang ukai ati ti penuh enggau ngeransi, enggau ati ti muak-muak, enggau ati ti nama-nama utai ti bukai bisi tuju kini ngereja utai nya. Tang enggau ati ti pengerindu. Ba ayat ti kesemilan nerangka lebuh sida ninggalka pengidup ti lama aja pengidup ti nyembah di enti kitai meda dia pengidup ti lama nya di engkah dia nya pengidup ti nyembah engkeramba Sida naka ulih mela Tuhan. Nah, ba pengidup kitai diatu, engkeramba tu tadi bejaku kelebih nyangka suba ti lebuh kitai diau rumah panjai. Ku enda enda nemu kita enti kami rumah panjai kami, enti engkeramba ko kami utai ti gaga ari kayu, digaga ari punduk, ari gawai beri makai, beri telu tang telu nya tadi ukai iya ti makai nya. Orang sapa agi makai bala kitai empu ke kadang makai iya. Utai nya ti bejaku ka engkeramba. Tang ba pengidup kitai diatu, ba maya kitai ke diatu, engkeramba tu tadi nya bejaku ke pasal nama-nama utai ti dulu agi ari Tuhan. Bayak nya masa kitai kini, pengawa kitai kini, duit ringgit kitai kini tauka utai bukai. Nama-nama utai ti disembah kitai. Dulu agi ari Tuhan. Nya bejakuka pasal engkeramba menyadi. Lalu ukai semina dalam pengidup sida iya meda mega sida iya ukai semina ngerinduka rindu mela Tuhan tang mega sida rindu mela mensia, mela pangan diri laban sida maya nya ba pengidup maya nya sida begulai enggau orang ti sama komuniti, begulai enggau orang ti sama dia. Orang ti udah arap, orang ti bedau arap, orang ti ngemediska sida iya, tang sida iya semua utai dikereja sida nya tadi, sida iya Nadai banding sida ngereja semua utai nya tadi enggau ati ti penuh enggau pengerindu. Nya menyadi pengawa pengawa mela Tuhan tu menyadi aja lebuh kitai mela Tuhan dua iti utai ti patut ditemu kitai. Aja ke satu aja lebuh kitai deka mela Tuhan, lebuh kitai deka bekereja ke Tuhan baik nya tadi nama-nama pengawa kitai keterubah iya aja nguna komitmen aja Ke penyembahan kitai. Bejaku ke pasal komitmen kitai, iya nya kitai dituntut nyembah Tuhan siku aja. Reti nya tadi, enti kitai deka mela Tuhan, reti nya komitmen iya, utai nya dia, iya nya kitai enda tau enda nyembah Tuhan siku aja. Laban nadai ulih nyembah utai bukai. Pemetang enggau penampak enda ulih begulai. Tang, enti kitai setia, enti kitai deka nyembah Tuhan, kitai enda tau enda ninggal ke pengidup ti ba dunya, ninggalka utai ti bukai baka ti pengidup ti nama-nama utai ti disembah kitai ti kelebih agi ari Tuhan nya tadi. Tang mayuh kitai menyadi kitai deka nitih Tuhan, kitai deka nyadi orang Kristian, kitai deka nyembah Tuhan tang kitai tu tadi enggai ninggalka utai ti nama nya utai ti paling nama nya deka dikereja kitai dalam pengidup kitai. Eh nadai masa aku sehari tu nadai ngawa. Ila lah minggu baru kini aku mela. Eh nadai masa aku sehari tu. Ila mah minggu dudi kini. Nah kekadang kitai eh nadai masa nganti ila meh aku dulu meh nuan uhh dulu meh nuan nerima Tuhan ko kitai kekadang nya nyangkung aku ko kitai ila baru baru aku nitih nuan dudi. Pengawa kitai ba Tuhan tu nadai ulih besangkung-sangkung. Kitai selalu besema eh enti kita makai nyamai lagi ba restoran kini nyangkung aku ai awak ka aku kenyang. Nadai nya enti kitai pikir nya ukai orang nya ke kenyau ukai kitai pengawa kitai tu nyembah Tuhan tu nadai ulih besangkung-sangkung pengarap nya tadi kitai ngulihka diri empu mayuh agi ulih kitai mayuh agi meh utai nya tadi nya diulih kitai nya tadi. Nadai utai ti ulih besangkung-sangkung ya nya utai ti nyadi dia lalu kedua nya pengawa kitai ti mela Tuhan kedua nya nguna Nya komitmen pengorbanan ari segi masa kitai. Nah kekadang kitai deka mela Tuhan tang kitai enda ulih meri masa tauka komitmen kitai. Tauka nama-nama utai dituntut dalam utai ti dilayani kitai. Kitai nadai nama nya nadai ulih meri utai nya ngagai Tuhan. Nah masa kelebih agi pengorbanan kitai ari segi masa kini, ari segi nama nya tenaga kitai kini. Munyi ke jaku kitai, ati tu deka, tang patung nya tadi iya enda nyaut. Kekadang nya tang sigi utai ditemu kitai menyadi uhh dalam uhh utai nya tadi kitai pechaya, kitai yakin kitai ulih. Lebuh kitai deka mela Tuhan, kitai yakin kitai ulih laban Roh Kudus ti meri kitai keyakinan dikena kitai ulih mela ba pengawa iya. Amen. Nya utai ti penting menyadi. Lalu uhh seterusnya Sigi utai ti mega chukup iya beguna mai ti patut ditemu kitai mega lebuh kitai deka mela Tuhan mega aja lebuh kitai deka mela Kristus mega aja kitai mela ketegal kitai rindu ke iya. Ukai ketegal ee Tuhan aku mela nuan sehari tu ketegal aku ka ke utai tu Tuhan. Enda tang kitai mela Tuhan ketegal kitai rindu ke iya. Lalu kedua aja pengerindu nya tadi merupakan siti dasar Platform ngagai kitai ti deka mela Tuhan. Nadai pengerindu, kitai nadai ulih mela Tuhan. Nadai pengerindu, kitai enda enjoy mela Tuhan baik mega enjoy enda enjoy ngereja pengawa mela orang bukai mega. Nyangka iya ulih, sehari tu ulih tang dua tiga taun empat taun kitai meda ati nya tadi iya deka bekuing deka pudar. Tang, di dalam pengerindu nya, ulih Roh Kudus tu ti meri kitai pengerindu, Iya ti memampuka kitai ulih mela Tuhan pia mega mela ngagai orang bukai. Amen. Awakka kitai terus ngeransing pengidup kitai nitihka nundaka teladan aja ti dikereja jemaat Tesalonika. Enda ulih kitai nunda orang meri utai ti bukai, tang lebuh kitai mandangka pengerindu kitai nya, kitai amat-amat rindu Nya ti ulih nyadi mega ngubah pengidup orang bukai. Nya pia mega pengerindu Tuhan nya tadi udah dicurah, udah diri dalam pengidup kitai aja nengah ulih Roh Kudus. Nya Roh Kudus tadi nya ti merika bencurah pi meurap ke kitai enggau aja enggau nama nya. Enggau pengerindu ti datai ari Iya. Indah Galatia lima nyebut iya nya pengasih iya nya enda enda nyalah baka siti bagi ari buah Roh Kudus. Indah ba Galatia lima nyebut ayat 22 ngagai 23, Tang buah Roh Kudus nya pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penetap ati, Enggau penelap ulih nagang diri. Nah, menyadi kitai udah belajar mayuh, kitai udah ninga pasal pengerindu, kitai udah ninga macha mayuh macha pasal pengerindu Tuhan ti nyadi dalam pengidup kitai baik ba Bup Kudus mega mayuh madah ke pasal pengerindu Tuhan. Tang menyadi enda chukup kitai macha, enda chukup kitai ninga iya aja tang Mayuh mega kitai udah ngasaika Tuhan nya bekereja, pengasih Tuhan, pengerindu Tuhan nya bekereja chara badi ba ba pengidup kitai. Tang menyadi baka ni ke chara kitai tu tadi mandangka pengerindu nya tadi aja nengah utai dikereja kitai. Nah bekunsi nama utai ti bisi kitai, bekunsi nama utai penemu ti bisi kitai ngagai orang bukai. Enda mayuh mimit pan kitai udah chukup nama nya nyadika berekat ngagai orang ti ngelinggi kitai ya. Pengerindu tu tadi utai tu dikereja kitai enda semina naka nya aja. Enda ba satu John empat 19 ngagai 21 mega nyebut nyebut ngagai kitai, kitai rindu laban ke Allah Taala udah dulu rindu ke kitai. Enti orang madahka diri rinduka Allah Taala, tang begedika menyadi diri iya bula, laban orang ke rinduka menyadi diri ke ulih dipeda iya, enda ulih rinduka Allah Taala ke enda dipeda iya. Ayat 21, Tu meh pesan ti udah diberi Allah Taala ngagai kitai, orang ke rinduka Allah Taala enggau enda tau enda mega rinduka menyadi diri. Reti nya pengerindu nya tadi ukai semina dikereja kitai ngagai kelompok tertentu aja. Ukai semina dipandangka kitai ngagai orang ti dikelala kitai aja, orang ti nama nya, orang ti dikerindu kitai aja. Enda, tang ngagai semua orang. Awakka kitai enda ngerengkun pengerindu ti udah pengasih Tuhan, ti pengerindu Tuhan ti udah diterima kitai, ti udah dibisi kitai nya tadi kediri empu. Tang kitai magi iya ngagai orang bukai. Amen. Menyadi nya awakka dalam pengidup kitai Dalam ruang kitai, bilik kitai mega, ba dini endur kitai, ba nama nya, ba endur kitai kereja, ba dini endur kitai, awakka kitai mandang nya magi pengerindu nya ngagai orang ti ninggi kitai. Amen. Kitai meda ba ba utai ti nyadi berapa taun ti udah ne tadi ne ya. Mayuh utai nengah covid tu tadi kitai meda ne ya. Mayuh utai ti praktikal nyadi ne ya. Kelebih agi nengah covid tu tadi mayuh ngajal kelebih agi gerija-gerija nembiak tuan tu tadi ngereja pengawa ti praktikal. Mungkin maya nya suba bisi nadai kitai madah kitai nadai ngereja pengidup kitai tu nadai ngereja pengawa ti praktikal ngagai orang tang enda chukup nyangka nya enda chukup. Tang ba covid tu tadi ngajal mayuh ngajal gerija, mayuh ngajar tubuh Kristus nembiak tuan ngereja pengawa ti praktikal. Kelebih agi ngagai raban kitai tu tadi, kitai meda dalam kubit nya tadi mayuh raban kitai diajar, mayuh raban kitai tu tadi ukai semina sida iya mandangka pengerindu sida baka nya tang mega ari semua pengawa dikereja sida mega mayuh utai gerija-gerija bala nembiak Tuhan tu tadi nengah kubit ti nyadi tu sida iya tu mega nyadika saluran berekat ngagai orang ti ngeli ukai semina raban gerija kitai aja ba kitai ditu mega tang mega ngagai orang bukai mega ti ngelinggi kitai ukai semina orang ti nemu Tuhan ukai semina orang ti arap aja tang mega orang ti bedau nemu Tuhan mega aja sigi utai ti badas ti jadi ba pengidup kitai. Nah seterus iya menjadi Ba utai ti kelebuh nya, lebuh pengerindu tu diayanka, sigi utai ti ditemu kitai aja orang lebuh pengerindu nya diayanka, orang deka tepedaka iya nya pengerindu nya amai-amai bisi dalam pengidup kitai. Pengerindu Jesus nya tadi amai-amai nyata dalam pengidup kitai. Lebuh kitai ngereja utai nya tadi, semua nama pengawa ti dikereja kitai nya, bayak nya jaku kini ari jaku, bayak nya utai dikereja kitai jari, bari bayak nya ari utai ti beri kitai ngagai orang kini, Lebuh pengerindu nya diayanka, orang deka meda aja pengerindu Tuan Jesus nya amai-amai nyata ba pengidup kitai. Tu meh utai ti dikereja sida jemaat Tesalonika. Tu meh kebuah sida iya ulih nyadika teladan dalam pengawa ti dikereja sida iya ketegal pengerindu. Utai ti paling simple, utai ti paling basic ti dikereja sida iya nya. Udah chukup ngasuh sida tu tadi nyadika teladan ngagai orang ti ngelingi sida iya. Amen. Enda ba ayat ti keenam mega nyebut taja pen sida balat diperinsa tang sida iya mega uhh nerima jaku Tuhan nya tadi ngena enggau ati ti pengerindu. Nya utai ti nyadi dalam pengidup sida. Uhh ba ketiga teladan ti ketiga Lalu ke pengujung iya teladan ti ketiga aja, nama utai ti ulih dipelajar kitai ba jemaat Tesalonika aja nyadika teladan dalam penegap pengadang kita ke Jesus Kristus tauka pengharapan. Nya kitai meda ketegal Injil jemaat Tesalonika tu tadi sida iya balat dikenggaika, sida iya balat diperinsaka, sida iya balat di dianiayai tang Dalam pan, taja pan dalam pemedis, sigi utai ti nyelai ba pengidup sida tu tadi, ja dalam pemerinsa, dalam penindasan, jemaat Tesalonika tu tetap bepegai ba jaku Tuhan. Sida tetap nerima jaku Tuhan nya enggau ati ti gaga. Pia mega sida ukai semina nerima, sida tetap mega manggaika pengadang sida iya ba Tuhan Jesus ti nyediaka masa depan sida ke dudi hari. Nya utai ti pandangka sida ba pengadang nya chukup iya beguna. Mai sida iya nya tadi amai-amai dalam utai ti tempuh sida iya, sida iya enda bekuing, sida enda bekinsit tang sida iya amai-amai ngengkahka aja pengadang sida iya nya tadi ba Tuhan Jesus. Nah, ba ayat ti keenam Aku macha kitai udah disebut ku tadi, ba ayat ti keenam nyebut taja pan sida balat diperinsa tang sida nerima nyambut jaku Tuhan ngena pengaga ti datai ari Roh Kudus. Ukai semina nya aja, baris tujuh ngagai lapan mega ti kitai macha iya tadi munyi dibacha kitai enggau pengering Roh Kudus mega sida iya komited agi meritaka Injil nya ngagai orang bukai taja dalam pemerinsa, taja dalam pemedih tang sida iya tetap komited. Magi berita nya, magi Injil nya ngagai orang bukai mega, tang ukai semina dikengtun sida iya aja. Baka nya mega menyadi dalam pengidup kitai. Lebuh kitai ti bejalai ngagai orang kini, lebuh kitai ti mela orang bukai mega kini, lebuh kitai ti bejalai dalam pengarap kitai mega, bisi meh kitai tu tadi dikenggai orang kini, bisi meh kitai tu tadi macam-macam utai ti nyadi ba kitai nyangka kitai enda Enda baka sida tu tadi, nadai nadai dikena ikat kini nyangka kitai enda bedau datai ba tahap ti genya tang nyangka kitai dikenggai ke orang. Bakih kitai ti suba lebuh kitai bedau nemu Tuhan maya kitai bakih rapat kitai tang lebuh kitai udah nemu Tuhan kitai mai jaku berita manah ngagai iya, iya nyangka iya nyu nyu nyadi bakih ti enda rapat agi enggau kitai. Bisi mega utai ti nyadi baka nya ne iya ba pengidup tang tang nya enda ulih nyadika nama nya enda ulih nyadika Penekul kitai enda ulih nyadika nama nya endur kitai ngetu meritaka Injil Tuhan tu tadi. Nah, nya utai ti nyadi dalam pengidup sida Tesalonika. Awakka kitai mega nyadika teladan dalam penegap pegadang kitai ke Jesus Kristus. Ba dini-dini endur kitai, awakka kitai mega neladan sida tu. Kelebih agi neladan Tuhan Jesus nya utai chukup beguna amai ba pengidup kitai. Nah, asil iya kitai meda lebuh sida ngereja utai tu dalam pemerinsa ti dikereja sida iya, dalam pengidup ti ditempuh sida iya, asil iya pengidup sida ti pengalaman pengidup sida tu tadi nya ti nyadi berekat ngagai orang ti ngelingi sida iya. Nya ti nyadi nama nya inspirasi, nyadi kesaksian ti manah ngagai orang ti ngelingi sida. Nyadi nama nya ngubah orang bukai ba maya aja. Ukai semina pengidup sida tu diubah tang pengidup orang bukai mega diubah ba maya aja. Nya utai ti nyadi ba ba pengidup jemaat Tesalonika. Utai ti praktikal dikereja sida satu, sida iya ngereja pengawa nyadi teladan dalam pengawa dikereja sida iya dalam Pengarap, lalu kedua, nyadika teladan dalam pengawa disegeja sida iya dalam pengerindu, lalu ketiga, nya nyadika teladan dalam penegap pengadang kita ke Jesus Kristus. Utai ti praktikal dikereja jemaat Tesalonika tu tadi ti ngasuh sida ulih nyadika teladan ngagai orang maya nya. Menyadi, dalam pengharapan tauka pengadang tu tadi iya nya nguna kesabaran kitai. Iya nguna ati ti kih, nguna ati ti likun, ti ati nadai sabar. Lenyau meh kitai nya enti ati nya tadi nadai likun, ti ati nya nadai uhh kih tu tadi. Bisi beda iya ukai kih uhh ukai kih enggai nerima utai ti badas, enda. Tang kih tu tadi enda mudah ngelengka uhh nama nya enda mudah ngelengka ngapa. Nah sagi agi utai nya enda ulih, sagi nya meh tadi pengidup nya agi mega ngagai orang nya tadi. Bisi beda jaku kih nya. Bisi reti ke enda manah tang bisi mega reti ke manah ne ya. Nah, nya utai ti nyadi ba pengidup sida iya maya nya. Nah, lalu nguna kesabaran ba kitai dalam kitai ti nginjil orang kini dalam kitai ti mela orang bukai mega kekadang eh nadai sanu diberi ko aku ngereja ti tu ngagai iya. Agi mesanu nya baka nya nadai nya berubah enda. Tang bagi kitai tu tadi, kitai ngereja enggau ati ti penuh enggau pengerindu tanpa balasan. Kitai enda ngarap balasan tang enggau ati ti ikhlas. Bagi nya kitai udah ngereja ke bagi Tuhan udah ngereja ke bagi Iya, kitai mega ngereja ke bagi kitai. Lebuh kitai ngereja bagi kitai, iya berubah tauka enda berubah nya ukai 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 nama nya ukai hal kitai tang Tuhan ti tanya iya ti nama nya ti bekereja dalam pengidup iya. Anang stres kitai menyadi enti iya enda menghargai kini, iya baik megahi kini, anang stres kitai. Tuhan ti ngubah iya, ukai kitai ti ngubah iya. Lalu ba pengidup kitai mega sebagai orang ti arap menyadi sigi utai nya mega aja. Lebuh kitai ngembuan iman tauka pengarap, kasih tauka pengerindu enggau pengharapan tauka pengadang ti teguh, Di dalam Jesus Kristus, kitai ulih nyadika pengering tauka kelemahan ngagai orang bukai ari kesaksian pengidup kitai. Lalu kedua, kitai mega ulih nyadika pendorong enggau pengangkat semangat orang bukai. Tu chukup beguna. Adakah kitai tu tadi dalam pengarap kitai, dalam kitai ti nyadika teladan tu tadi, adakah kitai tu nyadika pengangkat orang ataupun nyadika kelemahan kesaksian pengidup kitai tu tadi. Tang menyadi dalam semua utai, Kitai pechaya naka ulih kitai tu tadi bekereja, naka ulih kitai mela orang nya tadi, naka ulih kitai mela Tuhan nya tadi. Amen. Nah, anang leju, anang jera menyadi. Taja asai ke kitai tu tadi enda ulih munyi ke aku tadi, taja pun asai ke pedis. Nah, sakit-sakit pun bala kitai peda ku agi meh nganjung diri empu ne ya. Tang nya meh utai ti Kerinduan kitai ba utai ti bisi kitai ti nyadi nembiak Tuhan. Kitai dudi kitai ngira utai ti bukai tang dulu kitai ngira nama-nama utai ti tanya nya pengawa Tuhan nya. Nya nyadika tanya kitai. Lalu pengujung iya menyadi aja pengarap ti manah nyadika teladan iya bereti ukai semina nyadika teladan ba jaku kitai aja. Ukai semina ba leka jaku kitai aja, ukai semina ba penemu kitai aja tang pengarap ti manah nya tadi lebuh leka jaku ne disebut tadi lebuh kitai nyebut utai nya tadi iya lalu dikereja kitai nah lalu diulih dititih diperitik ke orang bukai tang mega nya dalam semua utai dikereja kitai baik nya utai ti disebut mesti diayan ke enggau pengawa tau tindakan nya enggai nyadi ditu kitai riba meda orang sidin ooh kasih amai sidin ko kitai Nadai meh kitai tanya. Tang enti jalai nya jim anang nganyung diri empu ga ngetu tengah jalai kitai ga lagi nyu tanya nya. Bisi bisi lebas iya mega utai ti nyadi ne ya. Enda ulih te nadai pemakai da sanu nya kena kubit nya din. Aku udah sekali maya kubit te taja ja uhh bini ku madah aku eh nuan nyebut aja ku iya nyin orang sepiak tu anjin kena kubit nama deh enggai nganjung. Ba maya nya kedi maya memula kubit ti nyadi maya nya. Laban mayuh amai info ti nyadi orang madah kubit tu tadi ulih ngelekai udara enti nuan tama ti tanya ulih ngagai nya takut meh maya nya. Tang le tang ke nyudah nemu nama baka nya enda ibuh orang ti tanya. Indah orang ke nama nya Korintian pun kitai pun mega nama nya kitai pun mega mantu sida nganjung ngambi sida iya mega. Nya utai ti nyadi dalam pengidup kitai ne ya. Tang uhh menyadi utai ti ka aku ditu lalu pengarap nya tadi lebuh iya dikereja pengarap ti nyadi ke teladan nya pengarap ti enda mudah mantul ngapa. Iya enda mudah leju lebuh kitai amai nyadi ke teladan lebuh kitai mantu orang nya tadi lebuh kitai ngereja nya tadi nyadi teladan ngagai orang nya tadi iya lebuh iya nadai asil kitai lalu ngelengka ke iya. Enda tang baik iya bisi asil tauka nadai asil kitai tetap ngereja iya. Amen. Nya utai paling iya badas. Nya baru pengarap kitai tu tadi nyadika teladan. Ina ba Pilipi bab ti kedua ayat 12 ngagai 13 nyebut meransang kitai bekereja bebendar dikena ngenyukupka pengelepas kitai. Nah, tu dikena aku nyimpul ngagai kitai, aku macha ngagai Pilipi 2, 12 ngagai 13, Nya alai menyadi ke dikerindu aku, baka kita ke udah seruan ngasika aku, ukai semina lebuh aku begulai enggau kita, tang kelebih agi lebuh aku enggau lebuh aku enda begulai enggau kita, awakka kita bekereja enggau ati ti nangi sereta getal-getal ngenyukupka pengelepas kita. Laban Allah Taala ke bekereja dalam kita ti ngasuh kita deka sereta ulih ngereja utai ti ngerinduka ati Iya. Nah, kitai meda taja pan ba Pilipi 2, 12 ngagai 13 tu nyebut ngagai kitai meransang kitai awakka kitai majak bebendar dikena nyukupka pengelepas kitai. Nah, pengelepas nya tadi enti kitai macha ba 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 bup Rome tadi ne ya. Pengelepas nya tadi Kitai munyi ke Paul nya ba Epesus 2, 8-9, Paul nerangka ngagai kitai nya pengelepas nya tadi ukai ulih pengawa ti dikereja kitai. Paul nerang dia pengelepas nya meri pemeri pechuma ari Allah Taala lalu kitai diselamatka ulih pengasih ketegal pengarap tu ukai ketegal pengawa dikereja kitai tang mega menyadi nama ba reti ba Ayat 12 indah ba Pilipi 2, 12 ngagai 13 tu, kitai mega diperansang bekereja bebendar dikena nyukupka pengelepas kitai. Nama kebuah iya? Dia menyadi ba ba, ba Epesus 2, 10 dia mega Paul mega nerang ngagai kitai eja nya pengarap Nya nerang ngagai kitai pengarap ti manah mesti mansutka buah ti manah. Reti nya dia pengarap nya ulih mansutka buah ti manah ari ngereja pengawa ti badas baka pengawa kitai ti mela orang, baka pengawa kitai ti mantu orang. Nya semua tu tadi pengawa dikereja kitai nya tadi nya nunjukka buah ari kematangan kedewasaan pengarap kitai. Nya kebuah nya tadi jaku ba Pilipi 2, 12 ngagai 13 nyebut ngagai kitai Anak bekereja bebendar kena ngenyukupka pengelepas kita. Reti nya, baka ni ke kitai tu enti dipeda kitai, baka ni kitai tu deka nyadika penampak dia enti kitai nadai ngereja utai ngagai orang bukai. Oh endang sigi amai pengelepas nya ukai ulih ukai ulih pengawa ti dikereja kitai tang pengawa nya mega chukup iya beguna. Laban pengawa nya mega mandangka utai dikereja kitai, pengawa kitai ti mela, pengawa kitai nyadi teladan ke orang, pengawa kitai ti mantu orang bukai, nama-nama pengawa ti dikereja kitai nya tadi aja chukup beguna laban nya mega ulih nama nya laban pengawa nya tadi nyadika mandangka nya kedewasaan buah ari kematangan pengarap kitai nya. Enti kitai nadai ngereja utai ngagai orang bukai nya, nyu banda ke tanya, baka ni ke kitai deka nyadi penampak ngagai orang? Nadai jalai nya. Reti nya, nya kebuah Paul ditu mega meransang kitai awakka kitai mega kereja bebendar. Reti nya meransang nyadi ke teladan ngagai orang ti ngelingi kitai. Amen. Nah simpul aku enggau tu sebedau aku nyimpul aku ngangauka Jackson ngagai kitai. Nya kena ku nyimpul menyadi nama-nama utai dikereja kitai. Nah, nama-nama utai dikereja kitai, nama-nama pengawa ti dikereja kitai, baik nya pengawa dikereja kitai ke diri empu, ungkup diri empu tauka pengawa ti dikereja kitai ngagai orang bukai kelebih agi pengawa dikereja kitai ke Allah Taala awakka kitai ngereja semua pengawa nya enggau pengarap Enggau pengerindu enggau penuh pengadang ke Tuhan Jesus. Kingat tuju kitai ngereja pengawa nya ketegal kitai ngereja pengawa nya ketegal pengarap kitai, ketegal pengerindu kitai enggau ketegal pengadang kitai ti penuh ke Tuhan Jesus. Nadai tuju bukai nya laban semua pengawa kelala menyadi laban semua pengawa ti dikereja kitai enda pulai ke pengerugi tang pulai ke penguntung. Ke jemah ila indah pulai ke penguntung kitai. Nama utai dikereja kitai nya tadi nadai pulai ke pengerui tang pulai ke penguntung. Ingat menyadi ba minggu nyin tadi kitai udah ninga ne ya Pastor Maurice nyebut ngagai kitai ne ya Tuhan tu tadi datai iya kedua datai kedua kali iya ukai datai ngelepaska kitai tang iya deka datai ngakim. Nya, nama ti dakim iya nya pengawa ti dikereja kitai. Nya suatu hari ila kitai pulai, kitai betentangan enggau utai baka nya. Kitai ditunga, kitai bisi dua igi bup, bup pengidup enggau bup pengawa. Nah, bup pengidup nya tadi keselamatan nya tetap bisi meri kitai seagi kitai enda ninggalka Tuhan. Tang ba bup pengawa nya tadi, nah, nya lebuh kitai ngereja nama utai pengawa nya beguna amai kitai tu sagi kitai ba dunya tu kitai enda tau enda bekereja ke Tuhan ngereja pengawa ke Tuhan reti nya dalam orang ti ngereja pengawa nya tadi aja ba bup pengawa nya kitai meda. maya kitai diakim nya tadi dia kitai meda serai oh Tuhan madah kitai tu pengawa dikereja nuan. Tang ukai pengawa ti jai di dirikod dia tang nama-nama pengawa ti badas dikereja kitai baik nya pengawa kereja kitai ke kitai empu, pengawa dikereja kitai ungkup orang bukai kelebih agi pengawa dikereja kitai ke Tuhan kitai nya deka dipandang ngagai iya ti Ngagai iya ti taluk, ngagai iya ti nitihka iya sampai ke pengujung iya, dia kitai meda dia tadi aja dua igi kitai bulih pengidup ti meruan lalu mega aja upah ari segi pengawa ti udah dikereja kitai. Chukup beguna menyadi anang ngumbai semua utai dikereja kitai baik kitai ti mit, kitai ti nuchi jamban kini kitai ti nama-nama meresi gerija kini tiap minggu semua nya magang pulai ngagai pemadas lalu pulai ngagai upah ti deka diterima kitai dudi hari. Amen. Lalu nya menyadi utai ti pechaya kitai. Awakka kitai enda ngereja utai nya enggau ati ti uh, muat-muat tang kitai ngereja semua utai nya tadi enggau pengarap, pengerindu enggau pengadang kitai ti penuh ke Tuhan kitai Jesus Kristus. Amen. Aram kitai bediri. Aku nyerahka tu ngagai pastor. Semua karena anugerahmu hari ini ada. Bukan karena kuatku, namun karena rohmu. Ku bawa hidupku, penyembahanku. Ku semakin berkurang, Yesus makin bertambah. Mengikut Yesus, itulah kesukaan hatiku. Ku memalu jadikanku hamba yang berkenan selalu. Amen. Ya Tuhan Jesus. Awakka kami nyadi hamba Nuan, awakka kami nyadi nembiak Nuan. Ti amat-amat nitih nyadi ke teladan. Nyadi ke teladan nombor satu ba pengarap kami. Awakka pengarap kami nya nyadi ke teladan ngagai orang dalam chara kami ngemai pengidup kami. Lalu nombor dua Tuhan Jesus, awakka pengidup kami ketegal pengerindu kami ke Nuan. Ketegal pengerindu kami ke Nuan, kami gawa bebendar. Ketegal pengerindu kami ke Nuan, kami ngenjukka pengidup diri empu. Ketegal pengerindu kami ke Nuan, Tuhan Jesus. Yes, kami nyerahka pengidup tu ngagai iring, ngagai iring Nuan siku aja. Lalu nya ti ngasuh pengidup kami amat-amat enggau pengabis iya nadai nadai leka jaku dua tiga tang kami enggau pengabis iya ngenjuk lalu nyerahka pengidup diri empu. Lalu awakka nombor tiga Tuhan Jesus awakka pengidup kami laban ketegal pengadang kami ba Nuan. Semua pengawa ti dikereja kami ketegal pengadang iya tu udah ditaga disediaka nuan diungkupka nuan ngagai kami. Jesus pengadang kami iya nya ba nuan siku aja. Satu hari ila kami deka nerima nama-nama utai ke udah ditaga ke nuan, pengidup ti meruan ditaga ke nuan ngagai kami. Berekat jaku nuan tu Tuhan Jesus ngagai tiap iku kami. Pengidup kami nyadi pengidup. ti amat-amat nitihka iring ajar Nuan. Tu mah pendiau pengidup kami ti nyema sebagai Kristian. Tu mah pendiau ti dikinginka kami pengidup kami. Jesus, lalu sampi aku pagi tu Tuhan, awakka urapan baru dikenataika Nuan ngagai tiap iku anak Nuan. Urapan ti belimpah dikenataika ngagai anak Nuan Tuhan Jesus. Awakka pengidup kami terus tegap belama iya. Awakka pengidup kami terus di, di, dipandang ketegal pengerindu ti diba Nuan. Awakka pengidup kami diayan ketegal pengadang kami ba Tuhan siku aja. Jesus, kami meri basa, kami meri mulia semina ngagai Raja kami, Jesus Kristus, ti nyadika Tuhan enggau Tuan pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Beri puji basa ngagai Jesus siku aja. Amen. Lebih jari ngagai Tuhan. Amen. Amen. So ngagai uh, dik uh, dik minta sampi dah. Okay, uh, bersama dekat minta sampi. Okay, tau datai ke mua kita ke. Okay, and uh, lalu awak ke uh, okay. Amen. Anugerahmu hari ini ada Oh, okay. bukan karena kuatku Amen. namun karena rohmu ku bawa hatiku penyembahanku ku semakin berkurang Yesus makin bertambah Mengikut Yesus itulah kesukaan hatiku Ku lepas semua hakku untuk mengenal kehendaknya di hidupku mengiring Yesus itulah kekuatan hidupku ku yakin anugerahnya mampu jadikanku hamba yang berkenan selalu. Mengikut Yesus itulah kesukaan hatiku. Ku lepas semua hakku untuk mengenal kehendaknya di hidupku mengikut Yesus itulah kekuatan hidupku ku yakin anugerahnya mampu jadikanku hamba yang berkenan selalu. Mengikut Yesus itulah kesukaan hatiku. Ku lepas semua hakku untuk mengenal kehendaknya di hidupku mengiring Yesus itulah kekuatan hidupku. hamba-Mu yang berkenan kepadamu. Terima kasihlah ke kami nyadi anak Nuan ti ngenyenangka ati Nuan, ngerinduka ati Nuan, ngelantangka ati Nuan. Terima kasih Tuhan untuk pengidup kami dinjuk nyadi piring ti bebau rengut ngagai Nuan siko aja. Basa mulia ngagai Nuan. Terima kasih Tuhan. Berkat semua bala kami ke datai. Kau berkat ti datai ari surgawi. Berkat ti melimpah-limpah. Pemenang atas semua penguji. Jalai keluar ari semua masalah. Diangkat ke ari semua beban pengidup. Lalu dibuka ke peluang lebuh jalai nadai disedia ke kami. Tuhan muka jalai. Tuhan meri penemu dalam. Tuhan meri, oh Tuhan kuasa Nuan membagusi kami, membaluti kami. Darah Nuan nuci kami. Nuan dah nebus penghidup kami. Nyalai dosa nadai agi merintah ba penghidup kami. Terima kasih ke atas pemenang yang udah diberi Nuan ngagai penghidup kami. Basa mulia semina ngi Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Iblis begetar lari ninggal ke kami. Jaku Nuan madah lebuh kami muru semua pekerjaan iblis, iblis ninggal ke kami. Terima kasih Apai. Terima kasih. Dalam masa yang sama kita nyediaka penghidup kita deka meri pemeri ti pemadu badas nyadi piring kitai, nyadi persembahan kitai ngagai Tuhan pagi tu. Aku besampika pemeri kitai. Terima kasih ngagai semua piring pemeri ti dijual kami ngagai rumah sembiang Nuan baka ke pagi tu Tuhan. Berkat jari ti meri enggau berkat ti belimpah-limpah ti datai ari Nuan. Jesus jaku Nuan madah lebuh kami meri, kami diberi enggau berkat ti belimpah-limpah. Terima kasih Apai. Puji basa mulia ngagai Nuan. Dalam nama Jesus kita semua dah bersatu saya nyebut. Amen. Pemeri bisa di sebelah nyin. Lalu sudah tahu mega. Kita ketemu baru ba minggu ti datai. Okey. Beri enggau ati ti gaga. Lalu Tuhan rindu lebuh kita beri enggau ati ti gaga. Ya, betemu baru ba minggu ke datai.